Hryggdýr eru öll dýr sem hafa hrygg, sem er burðarsúla sem ber dýrið uppi, heldur því uppi, en gegnir líka öðru hlutverki og það er að verja mænuna. Mænan eru taugar sem liggja niður úr heilanum og eru inn í hryggnum, eru varin af hryggnum og út úr mænunni liggja svo taugar út um allan líkamann.